Үөһэ Бүлүү улууһугар хас биирдии нэһилиэк аайы баар түмэл норуотун туһугар үлэлии-хамсыы олорор. Олортон улахан республикаҕа биллэр музейдар күн бүгүн хайдах тэринэн-дьаһанан олороллорун биһиги улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Үөһэ Бүлүү улууһун Харбалаан нэһилиэгэр Сидор Никифорович Барахов аатынан судаарыстыбаннас музейа быйыл сайын үлэлээбитэ үһүс сыла буолар. Музей сылынан Сидор Барахов аатын уонна Саха Республикатын историятын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарыы, биллэрии, үйэтитии хайысхан тутуһан үлэлиир. Маны тэҥэ саҥа үйэ таһымынан электроннай варианынан араас викториналары, оонньуулары, ааҕыылары ыытар. Атын үйэттэн атын үйэҕэ иччэн иһэр информацияны барыта тутан олорор сыаллаах-соруктаах, материальнай-духовнай баай барытын түмэн диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиир тэрилтэлэрбит. Түмэлгэ экспонаттар күн-түүн кыралаан да буоллар элбии хаҥыы тураллар. Былырыын сайын Тоҥуулаахтан Тэптиҥи диэн улахан алаастан мас суханы булбуттара. Маны тэҥэ муҥха хотоҕоһо, ынах, сылгы туйаҕыттан оҥоһуллубут илим дьаакырын булан үйэлэргэ хаалар экспонат буолла. Онтон күн бүгүн Үөһэ Бүлүү олохтоохторо Евгения Васильев балтытынаан Клавдия Григорьевналыын бэлэхтээбит ыскааптара буолар. Киирик ойуун диэн былыр сүрдээх ууһунан биллэр биллибит киһи оҥорон бэлэхтээбит эбит. Маны тэҥэ Үөһэ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр Константин Чиряев аатынан үөрэҕирии музейа былырыын 35 сылын көрсүбүтэ. Норуот биһирэбилин ылбыт түмэл дьиэтэ олус эргэ, муостата тэллэйдэнэр, ол эрэн үлэһиттэр санаалара бөҕөх, оҕо иитиитигэр үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлии-хамсыы олороллор. Сылга чэ 35-37 дакылааты билигин истэбит. Онтон өссө региоҥҥа тахсыбыппыт, онтойбут оттон эмиэ сыл аайы буола сылдьар. Ороһу музейа 2009 сыллаахтан Харбалаах Ороһу уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуоланы кытта дуогабардаһан, эбии үөрэхтээһин быһыытынан үлэлиир. Оскуолалар бэйэлэриттэн былааннааннар сүөг учууталлар, онно биһигини ыҥыраннар тема эттэхтэринэ ол тема онно баран көмөлөһөбүт. Үйэлээҕи түстүүр кэскиллээҕи кэрэһэллэр түмэл үлэһиттэрэ бу курдук айа-тута, саҥаны тобула олороллор. Онон өбүгэ саҕаттан кэлбит экспонаттар эрэллээх илиигэ бааллара киһини үөрдэр. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ.